Туянмалӑх тем те пур. Ҫӗрпӳ хули ӗлӗкрен купсасемпе сутӑҫсене Тихвӑн ярмӑрккине пухнӑ. Хальхинче Тихвин мӑнастирӗ ҫумӗнчи лапама Раҫҫейри 20 хуларан 400 ытла хӑна килсе ҫитрӗ. Тихвин ярмӑркки чӑн-чӑн ҫемье уявӗ. Кунта кашниех хӑйне валли кирлӗ тавар туянма та, самай курман тӑванӗсемпе хурӑнташӗсемпе хутшӑнма та, чуччу ҫинче ярӑнма та пултарать. Пылчӑклӑ ҫанталӑк та хӑнасен кӑмӑлне хуҫмасть. Килетпӗр эпир лайӑх кӑмӑлпа, тус-юлташсемпе тӗл пулма, пӗрле вӗреннисемпе, тӑвансемпе тӗл пулатпӑр ҫак ярмӑрккӑра. Халӑх пасарӗнче мӗн кӑна сутмаҫҫӗ: кайӑк-кӗшӗк, апат-ҫимӗҫ, тумтир, чашӑк-тирӗк, тетте тавраш. Разделочный доскасем тӑвап и тепӗр кашӑксем, кувшинсем. Арман вот канзаши занимается. Вот Анатолий Алексеевич шихучсем тувать. Вот килте хӑех глинӑран сырлать и лакпа покрывать тувать, и также закалку тувать. Получается керамика пек пул. Паянхи Тихвин ярмӑркки культурӑпа спорт лапамӗ. Пӗрремӗш хут ярмӑрккара наци ялне вырнаҫтарнӑ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче пурӑнакан 17 халӑх туй йӑла-йӗркине кӑтартать. Чӑвашӗ, тутарӗ, эрменӗ пӗр тӑван пек пулса юрлать те, ташлать те. Манӑн питӗ качча каяс килет. Халех мар ӗнтӗ, пӗрех качча кайма ҫакӑн пек ӗмӗтленетӗп. Пӗтӗм туй йӑли-йӗрки ҫак ҫакӑн пек юрлани, ташлани, хӗре каччӑ килсе илни, чӑваш чӑвашӑн тумӗсем те питӗ килӗшеҫҫӗ. Питӗ нумай ҫамрӑксем, вӑл ҫавӑ питӗ савӑнтарать, мӗншӗн тесен культурӑна ҫамрӑк ачасем пуҫтарӑнса ҫӳресессӗн питӗ хавас тесе калас килет ман. Ҫав йӑласене паян ӗнтӗ республика шайне ҫитерни вӑл питӗ вырӑнлӑ тесе калас килет ман. Ярмӑркка кӗрлет те иртсе каять. Анчах ӑшӑ аса илӳсем яланлӑхах асра юлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Олег Якимов.